Apaan ente modelnya begitu kayak lontong 3 hari kagak diangkat. Tugas ente pade kan untuk mempengaruhi aneh. Lah, kenapa jadi ente pade ribut? Oh, pergi sana. Pergi. Udah. Pergi. Tahu parah ini. Masalah kita datang. Syuting kagak ada yang bener, cuma menu-menuin set doang. Bang, itu sehat? Kagak, Cang. Ini agak pusing dikit. Nih, Ani kasih tahu ya. Apa itu, Cang? Penonton. Jalan-jalan ke kota Serang. Biar nggak kepanasan, pakailah topi. Supaya pikiran ente terang, awali hari dengan minum kopi. Ah, cepetan tonton. Ama banget. Lah, kenapa ente pada jadi balik lagi? Outnya salah, Kai. Kan tadi masuknya pakai asap. Keluarnya juga harus pakai asap dong. Lagian pakai buru-buru balik. Loh, kok jangan bisa lihat dia pade? Ye, ini kan peliharaan aneh. Harusnya ente berdua nih tunggu jemputan dulu, baru balik. Gak seru di sini. Kai marah-marah mulu sih. Biar seru, main ampar-ampar semangka yuk. Pisang. Nah itu maksudnya.